Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalna min qablika mir rasulin wala nabiyyin illa idza tamanna alqa syaitanu fi umniyatihi fayansakhu Allahu ma yulqi syaitanu tsumma yuhkimu Allahu ayatihi wallahu alimun hakim. Liyaj'ala ma yulqi syaitanu fitnatan lilladzina fi qulubihim maradun wal qasiyati qulubuhum wa innadz zalimina lafi shiqaqin ba'id. Wal ya'lamal ladzina utul ilma annahu al-haqqu mir rabbika fayu'minu bihi fatukhbita lahu qulubuhum wa innallaha lahadil ladzina amanu ila siratim mustaqim. Wa ma arsalna lan ora tau ngutus sapa ingsun min qablika sanging sedurunge sira Muhammad min rasulin saking rasul sapa wae wala nabiyin lan nabi sapa wae. Mir rasulin huwa te kang aran rasul ku nabiyun ku nabi umira kang den perintah sapa nabi bitablihi lan nyampekno dakwah bitablihi lan nyampekno dakwah wala nabiyin lan ora nabi maknane nabi ku lam yu'mar tegese ora den utus sapa nabi bitablihi lan nyampekno dakwah. Aku ora ngutus rasul lan nabi illa idza tamanna kecuali nalikane maca sapa nabi. Qiraat tegese maca sapa nabi. Nabi nak maca Quran utawi maca ayat-ayat suci, alqoi numibakno sapa asyaitonu setan. Numibakno fi umniyatihi ing dalam wacanane nabi, qiraatihi tegese wacanane nabi. Setan numibakno utawa ngekeki kegaduhan ma ing perkara lesa kang ora ana apa ma iku minal Qur'ani saking Quran. Rupane perkara yardohu kang seneng hu ing ma sapa al mursalu ilaihim kang den utusi utawa kang den tugasi sapa ilaihim maring al maksude masyarakat mursali ilaihim. Waqat Qur'an teman-teman mau sapa an-nabi sallallahu alaihi wasallam fi suratin najm ing dalam surat najm. Bi majlisin ana ing siji tempat min Quraisyin saking wong Quraisy. Nabi maos ba'da afara'aitumul Lata wal Uzza wa manata tsalisatal ukhra. Nabi sause maos ayat afara'aitumul Lata wal Uzza wa manata tsalisatal ukhra. Bi ilqa syaitani kelawan oleh numibakno setan ala lisanihi ing atase lisane Kanjeng Nabi. Min ghairi ilmihi klan tanpa persane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bihi klan ilqa syaiton. Tahu-tahu terdengar oleh mereka apa pacanan tilkal khoroni kulaula wa inna syafa'atahunna la turtaja. Tilkal te mengkono-mengkono Lata lan Uzza lan Manat. Tilkal te mengkono-mengkono Lata Uzza lan Manat iku al khoroniku. Iku pira-pira pelantaraan. Nggih burung-burung pelantaraan, soal perantaraan al-ula kang luhur. Wa inna syafa'atahunna lan sak temene syafaate Lata Uzza Manat iku latur taja. Yektene iso den arep-arep apa syafaat. Fafarihu mongko bunga sapa al musyrikun bidzalika kelan mengkono-mengkono ikilah ilqa syaitan utawa ayat wau ayat sing dianggap ayat maksudnya. Summa akhbarahu mongko nyiritani hu ing Kanjeng Nabi sapa Jibril bima kelan perkara alqa kang numibakna hu ing mas sapa setan setan ala lisanihi ing atase lisane Kanjeng Nabi min dalika saya mengkono-mengkono kabeh. Fahazana mongko susah sapa Nabi. Bareng Nabi susah fasalla mongko ngekeki hiburan sapa Jibril to fasulli ya mongko den hibur sapa Nabi biadil ayat iklan ayat utawa fasalla mongko ngekeki hiburan sapa Allah nggih samene. Nak Jibril ya krana diutus Allah, nak Allah nggih krana ngutus Jibril. Biadil subhanallah. Biadil ayati lan ikilah ayat liat ma'inna supaya tenang sapa Kanjeng Nabi. Fayan sakhu mongko menghapus sapa Allah. Mana yubtilu tegese batal sapa Allah mak ing perkara yulki kang lumibana apa setan. Sumayuhki mongko nuli ngukuhna sapa Allah nguwatno ayat ing boro-boro ayate Allah. Maknane yusbituha tegese netepno sapa Allah ing ayat. Wallahu ta Allah iku alimun dat sing pirsa bil ko syaitan iklan oleh numibakno setan mak ing perkara. Zikra kang disebut apa ma. Hakimun turdat sing bijak fi tamkinihi ing dalam oleh ngekeki kesempatan Allah minhu saking ikilah setan utawa minhu min ilqa syaitan ya.
Wis ora usah kena ditakokno ya falu nglampahi sapa Allah taala mak ing perkara ya sau kang ngersakno sapa Allah ing mah. Liyaj alama yulki syaiton. Liyaj ala supaya gawe sapa Allah. Mak ing perkara yulki kang numibana apa setan setan digawe fitnatan ing isu ta ing fitnah mikhnatan tegese ing ujian. Lil ladina kedhe wong akeh fi qulubihim kang tetep ing dalem atine ladina maradun te lara syakkun tegese kemamangan wanifakun lan kemunafikan. Wal qasiyati lan wong sing atos sapa qulubum apa atine alladzina ayil musyrikina tegese wong-wong musyrik. Maknane atos angqabulil haqqi sangka nampa kebenaran. Wa inna dzalimin lan satemene boro-boro zalim ayil kafirin tegese boro-boro kafir la fisika kenyektine ing dalam perpecahan baidin kang adoh. Khilafin tegese khilaf pertentangan tawilin kang panjang ma'an nabi semertane kanjeng nabi sallallahu alaihi wasallam wal mukminin lan boro-boro mukmin. Haitsu jaro sekirane lumaku ala lisan ing atase lisane nabi apa zikru alihatihim. Apa nyebut pangerane kufar bima kan perkara yuridi kang ridakno apa mak ing kufar. Suma abtola mengkono libatala sapa Allah taala dalika ing mengkono-mengkono mayul kisyaiton. Dalika ing mengkono-mengkono mayul kisyaiton. Ngene iki rumakno tenan ini termasuk ayat sing paling membingungkan semua mufassir nggih mulai dikarangnya tafsir sampai sekarang. Kula baleni malih. Terus di Quran itu ada ayat tersulit menurut semua mufassir. Mulai era Ibnu Jarir atau Bari tahun 300 sampai era Imam Suyuti tahun 911. Oke, sampai era saniki. Termasuk sampean bingung berarti padha be ulama-ulama riyen paham ya. Terus bingung niku ya sah. Ulama riyen ki sering napa bingung. Karena tafsiran apa saja tentang ayat ini itu pasti dilawan oleh mufassir berikutnya. Mufassir yang melawan juga nanti dilawan oleh mufassir apa? Berikutnya sampai kiamat. Itu ada dua ayat yang as'abu ayatin fil Quran. Ketika ulama-ulama ayat tersulit ning gone Quran. Kula badhe nerangaken satu yang diyakini Imam Suyuti karena kita ngaji Jalalain. Yang diyakini Imam Suyuti. Begini kalau yang diyakini Imam Suyuti. Tidak ada rasul atau nabi atau kiai atau siapa saja orang baik kecuali saat-saat mengajarkan kebenaran itu setan berhasil memasukkan satu dua frase kalimat atau suwa qodiyah, cara bahasa Arab qodiyah, di mana satu frasa kalimat ini, satu qodiyah, satu penggalan kalimat ini mengganggu tauhid. Tapi karena diselipkan begitu rupa oleh setan, seakan-akan itu bagian dari wahyu. Ya, bagian dari apa? Wahyu. Lah wahyu ini kemudian menguntungkan para orang-orang nopokah kafir. Nah, pertanyaan cerdasnya adalah lalu Nabi Maksum itu gimana kalau ternyata setan masih bisa menyelipkan sesuatu yang tidak bagian dari Al-Qur'an. Sebab itu Imam Suyuti dilawan oleh mufassir setelahnya. Itu tidak benar, tidak mungkin itu terjadi. Berarti Nabi tidak maksum karena setan berhasil menyusup. Paham ya? Tapi Imam Suyuti setelah itu ya yang bela ya banyak. Memang kronologinya begitu. Wah, terus kacau kan? Iku tunggale ana kiai dikultusno ora tau salah. Sing sitok penggemar fanatik kiai ora tau salah, mosok kiai salah. Kena penggemar rada ilmiah tapi mangkel lo kiai yo manusa salah yo oleh. Mulane nek seneng biasa wae iki ora tau salam templek sing jenis iki repot. Sing kultus kiai mesti bener. Hormate gak karuan tapi keliru kan, ngel-ngelo kiyaine kan ape salah ra iso kan. Ya pusing kan apa? Pusing. Lah kula wong seneng sing jenis loro iku padha ra senenge kula, paham kula. Ini saya beri beberapa contoh ya. Mulane kula panik badhe mucal ayat ini panik. Karena berkali-kali saya belajar nggih kula paling saya buat pegangan dalam komentar ini memang Qodiyat. Qodiyat itu punya kitab khusus namanya Asy-Syifa bi ta'rifi hukukil Mustafa. Asy-Syifa bi ta'rifi hukukil Mustafa. Itu tidak ada orang alim yang pencintai Nabi kecuali pernah baca kitab itu. Semua rujukan mahabbah pada Rasulullah itu pasti pernah merujuk kitab napa? Qodiyat napa? Asy-Syifa bi ta'rifi hukukil Mustafa. Itu beliau menjelaskan ayat ini itu sampai hampir separuh kitab karena saking kebingungannya. Begini, ada beberapa kejadian. Menurut jenengan orang tercerdas di dunia siapa? Nabi kan? Orang yang memorinya, ingatannya paling hebat siapa? Nabi.
Sehingga begitu hormatnya sahabat, Nabi itu tidak mungkin lupa, Nabi itu tidak mungkin salah. Nah, jebule Nabi sholat duhur 2 rakaat. Ini saya beri contoh-contoh yang di hadis Sahih dulu. Barang 2 rakaat, sahabat kata Abu Bakar, Umar yang baik-baik, ya seneng tapi ra komentar. Kena sahabat yang kados Ruhin, wah jelas-jelas seneng den. Cocok iki nasaman suwi sesuk wis salate dhuwur gak 4 rakaat tapi pira? 2 rakaat. Karena perilaku Nabi itu tidak mungkin lupa. Artinya kalau Nabi dari sholat dhuwur 4 rakaat jadi 2 rakaat ya berarti mansuh kan, yang 4 rakaat menjadi apa? 2. Ana sahabat sing rondok ra sopan, mulane wong ra sopan itu ya penting. Mergo Abu Bakar sopan rawani napa takok. Bareng Nabi badhe kondur itu sudah sampai pintu masjid. Ini hadis sahih. Mutawatir lagi di semua kitab hadis ada. Badhe dekat pintu. Kila sholat duhur, kila sholat asar. Saya termasuk orang yang meyakini duhur. Kok pantas lali, panas-panas nopo duhur. Tapi memang riwayat itu antara duhur dan asar. Sampeyan ora usah takok. Kejadiannya satu kok khilafi duhur bi asar. Masale wong lalinan ku pirang-pirang, sahabate nerangnone duhur, lah tabiine lali asar. Tabiin tok ruhin. Lah kados ngaji kula ngoten potensi dipelintir kan pun kathah. Siji sing niat, nomor 2 sing lali, paham nggih? Nomor 3 ngerasa iling tapi goblok lah. Yo melintir padha ya repot to. Jadi potensi salahnya hadis kan soleh, pinter, talinan, paham ya? Ilingan, pinter, sok tahu ya nambahi, paham ya? Jadi potensi keplesetnya hadis itu memang di rawi yang begitu. Nah dari Imam Malik ahli hadis itu masalah. Angger sing soleh, itu mesti ngatane masalah. Wis gawane wong soleh ora pati cerdas, paham ya? Gawane wong cerdas nambahi. Ayo perkara kabeh, dadi perkara. Ayo, gawak, lah anak sing ra jujur melintir kan, ruwet meneh secara politik napa? Melintir. Walhasil akhirnya sahabat itu terpecah. Sono sahabat sing rondok dablek jenenge Dzulyaden. Ketika Nabi sudah mau sampai pintu, ya Rasulullah, aku siroti salat amnasita ya Rasulullah. Niki salat model kosor napa pancen jenengan lali? Padahal sahabat bagian wis seneng mergo dhuwur dadi 2 rakaat. Lha iku melintir jenenge. Dene cocok wae wong ka cara dadi 6 rakaat dene protes wong iki dadi 2 rakaat lha apa diprotes barang. Tapi dilihatin tanya, aku siroti salat amnasita ya Rasulullah, ini salatnya dikosor atau memang jenengan lupa? Ternyata Nabi jawabnya pede, kullu dzalika lam yakun, semuanya itu tidak terjadi. Enggak, kita kan pasti kultus kalau Nabi itu tidak mungkin lupa kan, tapi ternyata Nabi pede, kullu dzalika lam yakun, enggak. Itu semuanya enggak terjadi. Tapi Nabi itu ya Nabi ya, tetap orang sempurna. Setelah menjawab kullu dzalika lam yakun itu Nabi ambek tindak menuju pulang, balik meneh teng imaman. Terus takut. Karena yang tanya tadi kan sahabat biasa ya, tanya Abu Bakar Umar. Apa betul itu terjadi? Ahaqqun maqalahu Dzulyaden. Ahaqqun maqalahu Dzulyaden. Apa betul yang dikatakan Dzulyaden itu? Sahabat semua bilang qalu na'am ya Rasulullah, iya ya. Dan Abu Bakar orang ngomong, saiki malah ngomong perkarane Nabi. Ayo resiko sahabat khusyuk kan repot juga. Akhirnya Nabi tenang mawon. Badhe dijawab na'am, Nabi takbir lagi Allahu Akbar terus nambahi 2 rakaat. Terus selesai. Lan wong fikih ku paling bingung ngadepi hadis iku. Lha iku omongan ping pira wae. Tapi aja tiru. Iku ora trimo omong-omongan, bantah-bantahan barang. Lha iku Nabi langsung nambahi 2 rakaat. Ya terus salam pulang. Itu berarti satu peristiwa Nabi lupa dan ngalami beberapa dialek. Terus kedua peristiwa perang Khandaq, bahwa Nabi itu juga manusia bisa lupa, idenya juga bisa dilawan. Tapi udah tiru ini kalau cerita nanti biar sampai ini untuk dasar ayat, untuk maknani ayat ini. Ini ulama itu saking bingungnya menjelaskan ayat ini merunut beberapa peristiwa. Pas perang Khandaq itu Nabi bilang, Khandaq itu kan kalau di Quran Ahzab, eling-eling ya, napa? Ahzab itu koalisi, jam'u hizbin, beberapa pasukan. Karena orang Yahudi Quraidah dan Nasara Najran dan kafir napa? Quraisy itu berkoalisi, bersekongkol ngelawan Nabi. Disebut napa? Ahzab. Jadi perang ini pasti dimenangkan orang kafir. Orang kok mungkin, tapi pasti dimenangkan orang kafir karena sangat tidak imbang.
Nah ketika Nabi tidak imbang tuh Nabi ya lucu ya Nabi ya ketok Nabi ini. Ya Rasulullah ini perang tidak imbang. Menurut anda gimana? Jawab Nabi ya senteni ae nang Madinah nak diserang ya dilawan nak ora ya wis mati ya Allah. Nabi nganggep mati kan biasa mati ra Allah. Mati apa? Syahid. Ya ana sahabat sing cerdas sing rodok cara ra sahabat ya darani kurang ajar tapi wong ndekne sahabat. Ya Rasulullah niki wahyu napa pendapat pribadi ya harus juga jadi selalu ada sahabat mulane santri rasoban ya ana hikmah ya Rasulullah ini arayun turaka am wahyun iki pendapat sing jenengan melihat itu atau ini wahyu jadi Nabi cek tentang maksud piye jadi Nabi ya kalau itu wahyu ya sami'na wa ata'na tidak akan mengurangi dan tidak akan menambah karena ini yang berkehendak Allah. Tapi kalau itu pendapat jenengan, saya punya usul. Jadi Nabi, gak itu pendapatku. Lah ini hadis enggak, ini pendapatku ya. Begini ya Rasulullah, perang itu kalau kita potensinya kalah, itu musuh dipapak di luar. Sehingga kalau kita kalah, anak-anak kecil bisa diselamatkan, perempuan-perempuan bisa diselamatkan. Suatu saat mereka jadi besar, tetap mengawal Islam. Tapi kalau kita di kampung, sekali kalah itu anak istri kita habis. Kita kehilangan generasi. Dari Nabi al-qaulu qauluk ya pendapatan sing bener akhirnya disepakati dipapak di Khandaq tembudi teng Khandaq setelah di Khandaq gak rasional juga tetap kalah kan terus dari Nabi aku iku nabi rohku urusan akhirat paling nak dunia pinter kuwe akhirnya Salman Al-Farisi punya ide bikin apa Khandaq saya ini orang Persia ya Rasulullah kita ini kalau perang ndak imbang itu bikin apa Khandaq ukurannya gimana? Pokoknya kuda terbaik ora iso menculot. Terus damel napa? Khandaq. Kira-kira napa jurange niku kuda terbaik ora iso napa? Menculot. Terus akhirnya bikin Khandaq. Terus ketiga peristiwa perang Bani Quraidah. Nggih ngoten ketika Nabi berkali-kali ragu nggih ditakoki. Ya Rasulullah ini pendapat pribadi apa wahyu? Gak iki pendapatku. Nabi jujur antarane wahyu ben. Saiki kan mboten. Kiai ngomong ikhlas ngaji kudu ikhlas. Saiki jarang ngomong ikhlas. Gak salami templek gremeng. Lucu kan? Itu kan kalau Nabi ndak jujur, apa pendapat pribadi. Lah ya. Kowe pidato misi agama apa misi apa? Jujur, paham ya. Nek nak jujur hebat, apa? Berani jujur apa? Hebat. Lah walhasil dari sekian peristiwa itu ternyata Nabi potensi rupa itu ada. Dan datanya banyak. Tapi jelas. Nah, kamu tidak usah ragu Nabi alati nggak perlu karena setiap Nabi lupa itu datanya jelas dan Nabi ngakui. Nah, semenjak itu Nabi ngendikan masyhur itu. Kalau apal hadis itu, ma kuntu ansa walakin unassa li as-sunnah. Kalau baleni malih nggih, ma kuntu napa? Ansa walakin unassa li as-sunnah. Aku iku ora tau lali, tapi diparingi lali ben dadi sunnah. Lan iki nek sering lali, alhamdulillah, sanggep bae rontok andut sunnah napa Rasul. Wah, berarti kaya kowe di hafalan Quran kadang yo nglali, sak lanyala wong sak donya yo tahu lali. Dan Nabi pun pernah ngendikan begitu. Rahimallahu fulanan laqad adzkaroni ayata kita wa kita kuntu unsituha. Muga-muga caiku diwelasi pangeran, oleh deres kok rontok banter. Aku krungu. Sehingga aku iso eling ayat sing aku diparingi lali. Bahkan sekali bernabi sanu qri'u kafala tansa. Iki jek ana napa illa masyaallah. Jek ana istisna illa masyaallah. Walhasil Nabi itu saya ini tidak lali, tapi diparingi lali ben dadi sunnah. Nah semenjak itu kalau sholat lali, omongan kabeh mau dianggap lali. Ya wes akhirnya nggak dianggap omongan sing batalno napa sholat. Paham gitu. Terus Nabi ya nate sholat wonten dugi imaman, mun badhe takbir, terus pulang. Ketika pulang tahu-tahu Nabi setelah itu terus sudah mandi sholat lagi. Ditanya, saya lupa belum mandi junub. Ya biasa Nabi ora sok suci, kowe ono isin. Nabi tenang mawon. Jadi banyak sekali peristiwa yang menunjukkan Nabi itu lupa. Ya, tapi itu tadi ya sama ndak usah ragu tentang wahyu karena lupanya jelas dan dikonfirmasi dan itu masalah lupa. Nah, kalau begitu kasus ini normal, kasus ini normal. Yaitu Nabi membaca Quran afara'aitumul lata wal uzza wa manata tsalisatal ukhra.
Mestinya terusannya ayat kan alakumudz dzakaru walahul untha tilka idzan qismatun diza. Tapi ndak. Tahu-tahu setan itu menyuarakan satu suara. Padahal ayatnya kan kamu apa tahu Lata dan Uzza, nama-nama berhalanya orang kafir. Wa manat, wa Lata, Uzza napa? Manat. Tahu-tahu para sahabat dan orang-orang kafir itu terdengar cara Jawa sruwing-sruwing krungu, pokoknya ana ayat tilkal gharanikul ula wa inna syafa'atahunna latur taja. Wah iku wasilah-wasilah sing luar biasa lan sampean Lata Uzza iso nyafaati. Lah akhir surat Najm ra ana sujud tilawah. Ana sujud napa? Tilawah. Gitu. Akhir surat Najm sebut itu. Sebut dia anahu adhaka wa abka wa anahu amata wa ya terus sing sujude pas grebut itu surat Najm. Wa najwi idza wa ma dalla sahibu wa ma huwa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha allamahu syadidul sing guri-guri napa ya afara sebuti seperti afar ayat atau kalau ain tahu ilmu ghaibi fa wa yara am lam yunabba bima fi sumsa wa ibrahim alladzi wa fa'ala taziru wa ziratu isra ukhra. Pokoke sak terus niku wonten sujud. Lah ana sujud niku wong Islam ya sujud, wong kafir sujud. Aneh kan? Kanjeng Nabi kaget. Tumben wong musyrik do gelem napa? Sujud. Nah, ketika Nabi janggal setelah sholat itu Nabi ya aneh. Wong Islam ya krasa aneh. Lho wong kafir kok melok salat. Ya kok ngakoni. Nah, terus setelah sahabat do jagongan-jagongan itu ngerti. Jare wong kafir tumben Muhammad tapian. Lah piye? Gelem ngelem pangeranku. Biasanya tukang misoi iki kok apa? Ngelem. Biasanya tukang napa? Misoi. Syatmul alihah maknane misoi. Ora ra iso nak maknane gaya Jogja. Mbok les piye maknane syatmul alihah misoi. Nabi misoi. Wong lafate satmun kok. Ya tetap maknanya apa? Misoi. Akhirnya ditanya-tanya ternyata ada bacaan tilkal gharanikul ula wa inna syafa'atahunna la turtaja. Akhirnya Jibril datang ketika Nabi resah terus Jibril teko, ya Muhammad, tadi pas Anda baca Quran itu diperdengarkan oleh setan ada seakan-akan ayat itu dan mereka menerima. Nah, itu mau terus Allah Ta'ala fayan sakhuwa humayulukis syaitan. Terus yang ayat-ayat yang bikinannya setan diambil terus sumayuh kimuwahu napa ayati. Tentu terus disortir lagi bahwa ayat itu udah ada. Sing ada ya afara'aitumul lata wal uzza wa manata tsalisatal ukhra terus alakumudz dzakaru walahul untha tilka idzan qismatun diza. Lah niki sing masalah-masalah ila yaumil kiamah terjadi. Ya mulane kula suwun sing ngaji kula teng mriki kudu sadar nabi iku seringe diparingi lali. Laline iku dadi sunnah muttabaah. Lah saiki wong nak seneng kiai, seneng wali karepe ora oleh salah, ora oleh napa? Lali. Lha iku mari tambah kacau. Kowe dadi khawarit, ngoten dadi napa? Khawarit. Kanjeng Nabi itu biasa dibantah sahabat itu biasa, tapi dalam hal yang Nabi sendiri menyatakan itu tidak wahyu, yang menyatakan tidak nopo wahyu. Tapi sampean ra usah mbok jerok-jerokno. Katanya Nabi pasti benar. Ya Nabi itu pasti benar. Justru itu salah ngaku salah, lali ngaku lali itu jenenge pasti nopo benar. Ojo kok terus kowe nafekno lali. Nak nafekno lali berarti nafekno basariyae Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena jelas ono hadis makuntu ansa walakin unassa liasunna. Aku ora lali tapi diparingi lali ben dadi napa sunnah. Umum Nabi ra tau lali repot sampean. Ngaji Nabi nate salat maghrib juga pinten rakaat lali. Terus ketika itu terus ngendikan nak lali kowe sujud sahwi. Akhirnya ono syariat sujud napa? Sujud napa? Sahwi. Pemene peristiwa haji. Wah niku ruwete ra karuan nganti akhirnya terjadi haji ifrad, tamattu, qiran. Wah niku padahal Nabi hanya hajjatan wahidah. Kalau baleni malih Nabi itu hajjatan wahidah. Kabeh ahli tarikh sepakat Nabi kaji sekali. Tapi kenapa ulama fikih memutuskan ada 3 kaifiyah haji? Gini ku haji ifrad, haji tamattu, haji qiran. Padahal Nabi hajjatan
wahidah. Mergo yo variasine macam-macam. Sampai ana sahabat sing nebak Nabi fatwa iki paling lali, ayo do dielingno. Ketika Nabi ditanya, "Ya Rasulullah, kita yang disuruh haji tamattu, kok jenengan dhewe gak tamattu? Napa jenengan boten eling nak sing ngengken haji ifrad nu jenengan?" Ya aku eling ya. Lah kok boten tamattu kados kula, sik lakoni ae aku ora aja. Aku beda mbek kowe ya. Berkali-kali haji poso wisol nggih ngoten. Nabi ku nglarang wisol. Nglarang napa? Wisol. Poso sing terus 24 jam. Ternyata berkali-kali sahabat menangi Nabi wisol. Ya Rasulullah, engkau itu melarang wisol, tapi engkau sendiri kok wisol? Lastuka hayatikum, aku ra koyo kowe jare bitu yu'minu rabbi wa yaskini. Aku ra koyo kowe, aku poso lah tetep diparingi mangan pangeran, mulane kuat. Akhirnya sahabat kan tambah iki lali ta khususiyah, lali ta khususiyah, repot. Lah pentingnya ulama ya iku. Ulama iku sing duwe riwayat ndi lali, ndi khususiyah. Ya wes akhirnya mulane omong kosong, wong ra buta ulama iku omong kosong. Tetep wong buta ulama, sing ngajine akeh sinaune akeh. Tapi kamu jangan berharap ulama iku wong populer, wong hebat. Tetep kalah mbek iki gede. Kula mbek iki gede tetep kalah populer, kalah pengaruh. Tapi nak bener kula, kan gua pede mawon. Wae kula ning donya kalah lah tetep pede. Karena wong sakniki niku kuwat. Kita ini yang alim, takbire tahqiq. Itu karena kita lokal diistilahkan lokal. Situ maca kitab mbok bener mbok ora, ilmune mbok tok mbok ora, karena dia populer nasional iki kiai nasional. Kok nak khilaf ambek kita jenenge lokal ambek napa? Nasional. Kowe gelo, berarti kowe ora ulama. Ulama aja gampang napa? Gelo. Iku kudu rido iku kok dari pangeran. Kulo nggih biasa mawon, tapi tetap wancam ning akhirat tak lawan ya bener. Mergo ning akhirat jelas populer kulo yakin yakin hakul yakin. Saya berkali-kali loh debat sama kiai nasional. Ya mereka rata-rata punya GR nasional. Wedine tak ancam, jenengan kiai donya tok, aku kiai donya akhirat tak ancam lho, wedi den. Karena repot itu tadi. Kita ini yang tahu persis teksnya Quran hadis, kadang kita nggak keterucut dan bilang Nabi pun pernah lupa. Dan ini tidak dalam konteks mengurangi harkat Rasulullah, tapi itu memang kenyataannya. Dan itu jadi baik bagi Islam. Kita sebagai ulama tahu betul bahwa nisyanu Rasulillah, lupanya Nabi ini nanti baik karena menjadi sunnah. Tapi mereka enggak. Ini dianggap pelecehan, dianggap macam-macam. Begitu juga tentang ulama. Kita tahu ada mazhab Imam Ghazali yang dilawan sekian ulama. Ada mazhab Imam Syafi'i sekalipun yang dilawan oleh ashabnya sendiri. Saya punya datanya. Karena kita ulama. Kita peneliti. Tapi dia ada ulama. Masa Imam Syafi'i salah? Roh aku tak dudono tak ini di kitab Mahali. Imam Syafi'i fatwa di kaul jadid nak waktu maghrib itu wong wudu sholat 5 rakaat waktu maghrib entek itu justru kaul jadid. Semua ulama melawan, Imam Nawawi melawan, Imam Ghazali melawan. Karena sing bener waktu maghrib itu nganti ilangnya mego apa? Biasa tentang Imam Nawawi ngendikan walaisa lil jadid hadisun sahihun. Fatwa Imam Syafi'i dalam hal ini gak ono hadise. Tenang aja, padahal sing ngomong ashabnya napa? Enggak apa-apa misalnya sampean suatu saat sampean alim alama fatwane Gus batal demi hukum enggak apa-apa. Kayak kasus P3 kamu enggak apa-apa bilang ini. Enggak apa-apa karena menentang konstitusi misalnya. Tapi kamu harus pastikan kamu lebih alim timbang saya. Ojo ngomong ngono tok. Pastikan Anda lebih alim. Misalnya Gus Bar apal 13 juz aku 3 siji misalnya apa lah. Ya enggak apa-apa saya omong-omong. Kamu bilang masa ulama lupa? Ya enggak, memang itu ya sudah begitu sunai pangeran. Makanya kalau Nabi sedang begitu, besok sahabat ditanya, ya Rasulullah ini wahyu apa enggak? Makanya masyhur hadis akhirnya dipakai orang sekuler. Meskipun hadis itu sahih. Itu yang masyhur ketika Nabi bikin satu cara tertentu urusan dunia, terus cara yang dipakai sahabat ternyata lebih situ karena ini urusan dunia ketika Nabi. Kalau saya ngomong dunia itu antum a'lamu bi umuri dunyaku. Kowe luwih roh nak urusan dunia. Tapi kalau saya ngomong tentang Allah dan akhirat, kamu harus membenarkan karena saya tidak mungkin bohong, tidak mungkin keliru. Tapi nak ngomong dunia oke nak karep yo turuti, nak ora yo ora apa-apa, kowe luwih roh dunia. Yo nggih to, misalnya tentang konsep bertahan hidup dalam kemiskinan, aku mek Ruhin pinter dia. Mboten Firman pinter di. Pinter Ruhin cara golek utangan, itu tetep pinter Ruhin. Aku ulama. Ayo, cara berpenampilan kiai tanpa ilmu yang banyak. Pinter kowe kan?
modal ilmu pas-pasan, jubahan, fatwa meyakinkan kan, pinter wae kan. Artinya ada hal-hal yang Nabi pun kalah dengan umatnya kan. Misalnya urusan tuh, pemenang urusan ngerayu wong wedok, ya mesti pinter sahabat. Yang Nabi nganti gawok, sampean tak ceritain ini kisah nyata. Sahabat Abdurrahman bin Auf niku hijrah lagi seminggu. Niku pinter dagang ning gone Madinah. Mergo mancan mentale pedagang yo ganteng. Ku hari kesekian wis entuk bojo. Nabi gawok. Jong kowe ketoke kok guyang-guyu raimu kok rada abang kena apa-apa kowe di pristo. Wah kula pun payu rabi. Nabi ku kok iso maksudnya mong perantauan lagi seminggu wis entuk apa? Bojo. Nabi ra iso pinter. Jadi jangan kira ngomong gitu tuh pelecehan pada apa? Nabi. Sahabat pinter. Paham ya? Dan itu kayak kudu roh. Jadi kadang sing mbok sangka kekurangane Nabi, pancen Nabi khase kudu ngene iku, kudu ra paham donya. Sing paham sahabat. Mulane golek bojo pinter sahabat. Konsep perang Khandaq wong roh kabeh iku konsepe sinten? Salman Al-Farisi. Ora kok kowe muni ngene, wong Nabi itu panglima perang, harusnya idenya Nabi paling brilian. Ya ora oleh wong sunae ngono iku urusan donya. Tetep nyatane kabeh tarikh sepakat iku idene sinten? Salman Al-Farisi. Sesuai kan nyejarah Nabi itu perang tandingnya paling hebat. Tiap perang tanding Nabi goblok kowe. Nabi goblok dukon perang tanding. Bangkune sahabate biyen to kabeh tapi baik ketuane dikon perang apa? Tanding. Wong sahabate sarap kowe. Wong roh kabeh ketika ada perang tanding kon maju Ali, Hamzah, sinten Khalid bin Walid. Wong roh kabeh ketika peristiwa perang Khaibar. Perang Khaibar lucu, Nabi ditantang mbek wong kafir. Nabi yo seneng ae. Mat iki nak perang terbuka wis sing mati kakean. Ayo do perang tanding, jago entokno jagoku tak takon. Jadi Nabi ya iya jarene. Naam. Tentu mereka maksudnya itu Nabi, tapi kan yo lucu kowe iso bayangno. Wong kiai perang ora lucu, pemenang apa? Nabi. Lho mboten sampean ben ro, makanya bener qadiyat. Qadiyat itu ingin memastikan makna ayat ini normal gitu Pak. Makna ayat ini normal. Akhirnya Umar yang mau maju, ya Umar yang terkenal. Jadi Kanjeng Nabi, jangan kamu Umar. Karena Umar itu emosinya tinggi, orang emosi tinggi itu tidak baik kalau perang apa? Tanding. Jadi Nabi, aina Ali, Ali di mana? Teng kemah ya Rasulullah, udah ikut perang sekarang teng kemah. Gua armat. Armat itu belen. Jadi gua apa? Armat. Mbok arani ra sopan meneh Ali kok napa? Belen. Wong hadise gua napa? Armat. Belen. Lah Nabi ku yo lucu, tapi yo fatu jadi celuk Ali jadi. Jadi celuk didoni mbek Nabi mari. Terus kan perang tanding mbek sinten? Marhab. Anggere sing kalah berarti dianggap kalah. Mulane masyhur anggere ana wong tawasul pencak silat iku senengane tawasul mbek napa? Ali. Mergo sing tukang perang tanding Ali. Dadi marisi ilmune kangelan yo marisi napa? Perang pencak silat. Tapi mbek kancane dhewe cara perang tenan yo ora wani padha wae. Akhirnya marhab perang mbek sinten? Ali. Artinya banyak sekali. Jadi kita tetap nyifati Nabi itu panglima terbaik. Ahli strategi perang terbaik. Tapi kowe ora usah mungkiri detail-detail cerita nek sing duwe konsep Khandaq ku misalnya Salman Al-Farisi. Kok sing perang tanding Ali, ojo kok pepe darani Nabi konsep terbaik. Sing duwe ide ku Nabi, liyane ra ro. Ya mungkiri tareh to terus. Paham ya? Jadi niki kula terangno detail ben sampean nganggep ayat ini normal. Di Nabi lupa itu normal karena titik lupanya jelas dan setelah itu dikonfirmasi ulang. Oh iya cong aku mau lali. Lah lali Nabi terus jadi peristiwa banyak. Termasuk nak kue poso Ramadan kok lali mangan, ya terus wae. Tapi nak mangan nanti gelegean ngombe ya mbos. Pokoke Nabi ngendikane kue nak lali mangan ya mangan ae. Iku rezeki kok pangeran. Ya akeh sahabat sing lali. Ya sing marah iku mali jima lek parah to. Iku parah iku. Sarap menane. Yo ono ae sahabat sing lali no. Bariku matur ya Rasulullah kula rusak. Kenapa kok rusak? Badhe ngeloni bojo kula padahal napa Ramadan. Jare Nabi, lha kowe iso merdekakno budak mboten. Poso rong wulan. Lah poso Ramadan nek keturut jima malah kon poso. Kon poso rong wulan berturut-turut. Ya nek ngono faat imsitina miskinan jare Nabi kowe ngekeki wong suwidak miskin. Jenengan wis sepundi wong paling melarat tuh teng desa kula-kula. Nabi pusing kan ngadepi kere. Lah iya kekno sinten ya Rasulullah? Kekno wong paling melarat ning desamu. Jadi bener to Nabi? Ya Rasulullah ma baina labataiha afqaru minni. Sak kawasan mriku paling fakir niku kula.
Akhirnya Nabi mlebu kamar njupuk sak miktal. Sak karung napa, wis pokoke sak cangkingan napa kurma. Ya wis tasaddaq biha aja. Cek takok nek kekno sinten? Yo kekno pangan kowe sak keluargamu. Wis iso jima, iso entuk. Apa? Kabeh ahli hadis sepakat hadis ku sahih kemproh to. Wis jima dikeki kafarah ora kuat. Malah entuk. Ya sing ngono iku kelakuane sahabat ngono. Nah terus kita darani sahabat wong hebat kabeh iki pelecehan dia semoga ora hadis ya pelecehan. Lah kula nu sering berhadapan-hadapan mbek Kiai normatif, ngajine ora khatam normatif tok, ora siap mendengarkan. Lha sing cerita iku Imam Bukhari, Imam Muslim didarani sahih sak donya kok jenengan gak siap. Kok gak siap ini secara etis? Lha kabeh hadis hukum berangkat kok kesalahan-kesalahan ngeten iki, paham nggih? Kabeh hadis hukum barokah wong salah. Nggih barokah wong napa? Salah. Mbok ora ana salah ora ana hukum. Iwa kaya ana polisi barokah kriminal. Mengko ora ana kriminal ora ana polisi. Pabrik sampo sing nglahirno wong sugih-sugih mergo dagangan sampo mergo ana kutu. Gara-gara ana tumo ana napa?